«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Открытка. Асыҡ хат. Поздравительная открытка. Асыҡ ҡотлау хаты. Поздравительная открытка. Асыҡ ҡотлау хаты. 37 тысяч ветеранов Башкортостана получат поздравительные открытки от Владимира Путина. Башҡортостанда 37 мең һуғыш ветераны Владимир Путиндан асыҡ ҡотлау хаты аласаҡ. 37 тысяч ветеранов Башкортостана получат поздравительные открытки от Владимира Путина. Башҡортостанда 37 мең һуғыш ветераны Владимир Путиндан асыҡ ҡотлау хаты аласаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».